Mes années, et pour qui ok, là on est en production. Production est là. Je ne crois pas que c'est une radio, c'est parce que quoi, parce que je recherche moyen. Advert, laisse le coco, il y a maquette. Je ne vois pas. Tama, fou, il y a un coup, je ne crois pas que c'est une radio. Je ne crois pas que c'est une radio. Listen to our good friends, the opposition. Radio. I control why she did. But she began to genesis. She was the same. I'm going to run. You were genesis. Oh, he is. Stumberry. Shall I shall fall? Look, you go, you're a maggot. I could go, you go, you're ako tava kala duma ba tu tuma fako isha msa ini ini ay si lukul boy kala upresa la duma hatwe si keke kile na kambe lugo na special ni shale hansi hansi eka la duma hat lugo yuko yela tata baga reshaka reshaka funeral ita ba yiri e davani sota lugi lugo yuko yako yuko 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 upresa logo yego ila war si logo logo ni sun ni kwashe logo idora si morta la eri sun mi ranza ngo sasame la dero sasame ako sasame ti arko kare de sasame ti arla ari ari fume ro ngo tlanga kare de ra ari ba sango ro ri kahle mara kare de ari fume le kang se a ngi ndam tlanga sa ta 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 wa dokotela Thomas Chau Chau I'm going to go to the house. Hit the microphone, the door. You go to work on a store. Say logo. Logo, logo, family. Logo, I get a share. I mean, I'm not my choice. Below family. Below family, move. I want to move any better. Baba, work on a lot. Baba, do you? Say, Mina, not take a sound. I'm over. Ni fuck. I just want to. Logo corona chegando, né? Bagu, vem cá,
ani akaya loko vanhu va ri kaya ani ku thola tihuku na hina hi letiwa tihuku ene tihuku letiwani no rhekhoda tihuku ta le kaya ni ti rhekhoda hi foni fa swi chela kona loko mi twa vaku exi ra dorobeni namuntlha ku tele masiva hei swiketeyinininiini a va ri dorobeni swo ndliwa swo rhekhodiwa hi leswi Se ele chegou, ele chegou aí e interessa só. Ele interessa só. Mas o ano é um papo. Ah, é um papo. Logo para o fambeiro mova. Quando a mova lá o diva. Download. Mas o mova vai cair fã, vai ele só me dá isso. Me dá isso. Só a rua dele. Como é que eu vou fazer isso? Ai. Só não tem. Só recordei. Stuff tá cheio, opa. Se ele se envisa só, não adverte. Ele recordou a quala. Não, tu não adverte. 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 Nel simulera munum combat hi leswani mala switch this I'm a story ele tá aí esse nuga ripper ele vai ser uma Jesus FM Nutilo umi ramba leswaku mita yingisela xiphemu xa bu 488 xa ntlangu wo yisa mahlweni swiphemu lunge xisaka xa nghondzo mutsari tlhelo muhumelerisi wa ntlangu i paradise dyson nkulu tiveka cauke hi yena nga wu kandziyisa a wu katsakatsa a tlhela mi tisela wona emoyeni a hi tweneni vatlangi leswaku va taneleta njhani eka madyambu lawa hi valavo Não, é dele, já sei. Esse é o segundo plano. Só você não pode ver carne. Não vou começar um ano, me dá algo sobre isso, me dá algo sobre isso. Ai, sou caro, sou desagüe, sou muito. Menga, estou sem. Ai, menos estou sem. Vá, vou te dizer, Luiz, me estou sem. Ok. Não, e cá, como é que me dá uma mágoa? Faneriwa disable project. Kahoma 14A. Lava mana anakanya. No. Me famba kahle musi lava mi vativi ku vamana. Lava emhlengwe ababangu. Lava hlaya ku vanghena ka rongo rwa ta miganga na madamu. Se lava vanhu hi lava nghena ku hi 12 ka nongonoko lowa GCR talk. Themba chauke n'wana ka thaye. Hi vona loko va ka va. Bangue, não é só mulher, não é só sua, ela cá mulher só com homem, só com homem, muito isso, só com homem, só com homem, só com homem, como é que você quer ir nem cá, você quer news, clips, yeah, just clips, isso, Thank you.